Un biaha mas e aña aki nos ta pa loke ta presenta na boso loke ta Festival di Dande Infantil Hubenil pa loke ta aña 2022. Nos tin e grato placer di anuncia cu despues di 2 aña di un festival virtual, nos ta bay back den su normalidad, cu ta cu publico, cu e calor, cu cushina, cu bar y riba escenario di Centro di Bario Tanki Leander, dia 28 di december, for di 7 te cu 10 di marduga. Inscripcion tabata tin 2 siman di inscripcion, inscripcion virtual. Caminda esaki a bay pa tur prensa, tur lidernan di banda, mayornan, coachnan, scolnan, y na unda cu a haya un acogida di 25 dande, 25 dande, den loke ta categoria infantil y hubenil, y un total di 6 agrupacion musical. Pa loke ta pa bay back den e nombernan, nos por tin varios nomber nobo, varios nomber cu a resalta, varios nomber cu ta eigenlijk rey of reina actual. Kiermen hopi ta biniendo pa retene e titulo y hopi mucha y hoben cu ta pa prome biaha den e festival. E festival aki tambe ta, manera mi a menciona, 28 di december na Centro di Bario Tanki Leander, aki na mes, parti pafor, manera ta custumber, cu su bar, cu su cushina, diferente tenda di cos dushi, cuminda crioyo, artesanianan local y caminda cu nos por disfruta y apoya nos muchanan. Nos ta contento tambe di por bay menciona cu den cada categoria nos tin 5 participante. Den categoria, solamente den categoria 3 pa 7, nos tin un total di 9 participante. Den cada categoria nos ta saca 1, 2 y 3. Solamente tin den categoria 3 pa 7, ta saca 1, 2, 3, 4 y 5. Pa cada categoria nos ta saca sea rey of reina, dus nos ta saca rey y reina. Den categoria 4 pa 6 aña di 3 lugar, di 2 lugar y rey of reina, mescos ta conta pa tur otro categorianan. Pa loke ta inscripcion, nos por bisa cu inscripcion a bay bon, e acogida, nos ta contento cu despues, manera cu mi a menciona, di 2 aña, nos por ta contento di bisa cu un participacion di 25 dande, ademas cu tin hopi actividadnan pasando. Nos a caba di pasa for di un festival di Kaiso en Soca cu a tuma hopi tempo di ban pone compositornan, arreglistanan, trainingnan, y awor aki cu e muchanan tin nan ta den ensayo y pesey nos ta contento, nos ta gradici tur e push di loke ta e agrupacion musical, mayornan, lidernan di banda, coachnan, e esunnan cu ta apoya e muchanan y mas claro, e cantante mes cu ta participa den e festival, pasobra sin nan e festival aki no por ta posibel, sin nan e festival aki no ta grandi. Pesey nos ta gradici nan.